Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday, yeah, yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back your. Memories bring back your. Memories bring back your. Memories bring back your. Ndabona iki? Ndani masiari. Ndavo twani no va tanganedza ka Hope FM u tiwa. Hayi papa va u ḓi a una na dinani. Nda ri tshi nga to ṱoḓa u ḓivha fa madzina nga vhuḓalo ndi nnyi nahone vha khou shumela gai sa mini? Nṋe ndi pfi Naipia Mashudu Thomas. Zwa zwino ndi khou shuma ndi ṱhoho ya tshikolo tsha sekondari ya Khakhu. Ya murahuni hafha vhege u tovha ndi mbili dzo fhelaho ho ḓo vha na vhathu vhane vha khou ri vho vha ṱuwa nga maanḓa lune nṋe ndi tshi zwi vhona zwithu kha dzi Facebook page dza vhaṅwe vha vhathu nda ndi tshi khou vhudzisa uri tshine tsha ita uri ni vha ṱuvhe a vhathu ndi mini. Ende havho vhathu ndi tshi sedza kha vhathu vha 7 vha 6 vha vha khou ri vho ṱuvha vhone kha vhadededzi vhane vho funza hafha ḽa Ndavheleseni kha miṅwaha ya murahu. Zwino nda tou ri ndi khwine ri vha rambe ri pfhe uri tshi no khou ita uri vha ṱuwe nga maanḓa ndi mini. Ende hafha khamusi ri sathu ya phanḓa ndi na muṅwe wa mutshudeni ane vho mpfunza hanefha ḽa Ndavheleseni u ḓo ḓi amba ri tshi ya phanḓa musi ndi tshi vho muṱanganedza na ene hafha. Vhone tshe vha tou ita tsho fhambanaho na vhaṅwe vhadededzi tshiḽa tshifhinga ndi mini tshine tsha ita uri vha pfhe uri vha ṱuvhiwa nga matshudeni? Khamusi u nga amba mafhungo a uri nga nḓila ye nda vha ndi tshi instila discipline kha vhana ngayo yo vha yone yo ḓisaho phambano ya ita uri vhana u swika zwino vha dzulele u khumbula. Ngauri nga nḓila ye nda ndi tshi zwi itisa ngayo ndo vha ndi na passion kana u fhisea uri zwithu tshikoloni zwi tshimbile nga nḓila hu tshi khou tevhedziwa milayo yoṱhe. Khamusi ri wane muṅwe wa mutshudeni wavho hafha a tou vha lumelisa. Mutshudeni wavho ni tshiya ndi masiari? Kwendanda uri ri yone ri nga pfa ngeyo ma. Hai no ri takala. Vha khou mupfa wo ni tshiya nga ngeyo musi ri sathu ya phanḓa. Ndi khou mupfa ndi khou tou balelwa u pfa uri ndi ipfi ḽa nnyi. Ipfi u ḓo ḓi amba ene. Hai ndi tshithidi. Mashudu Thomas. Oh, Tycoon. Ono yo dzina ḽavho Mashudu Thomas. Ala Tycoon vha ni ḓivha vhone tsha. Ndi a ni ḓivha ndi ṅwananga. Okay, khamusi ri ḓe kha ini Tycoon. Vhone dzhia ini ndi tshi pfa kha Facebook ni tshi ṅwala no ṅwala uri na ini ni khou tamba uri vha vhe mueni hafha. Tshine tsha ita uri ni fore ndi vhone vhane vho tea u vha mueni ndi tshi nga to humbula zwavhuḓi vhadededzi vha tshi funza hafha ḽa vha nga vha tshi swika vho 6 7 tsha tou vha sure mara vha nomboro ine uri u tou nanga muthu uri ndi ene zwi vha wo sedza zwithu zwinzhi nyana. No vhona tshi tshifhio tshine vho ita tshi fhambana kha vhaṅwe vhadededzi? Havha muthu vha na u swela tshikolo nga maanḓa mbilu ngori ndi khou humbula tshiṅwe tshifhinga hezwi kharali ri tshi khou ṱavhela ḓuvha nga matsheloni hafhaḽa mukhukhuni vha tshi ḓa na puḽane ine na ḓo wana kana hu khou straikiwa zwezwi tshikoloni hafhaḽa vha ḓo ḓa na puḽane uri vha ḓe vha ye kha vhana vha sigisi vha swike vha fare bugunyana iṅwe ine khamusi no funza vha khou funza Vha vhidze vha ri vhana vha tshi dzhena fhaḽa vha sovha vha shushedze lune vhana vha si tsha bva. Ni tshi ri nga hafha vhana vha khou dzhia vha 7 uri hu sale vhathu vhane vha vha vhahulwane vha kone u amba navho vha vha guide. Vha khou zwi vhona. Zwino ndi khou pfesesa uri ho vha no swela nga maanḓesa na uri ri vhe kha zwa tshikolo, ngori hezwi ri tshi ita zwithu zwa tshikolo vha tshi pfa vha khou swa, na uri dia vho ri dia badi, na ṱhamusi huṅwe vhaṅwe ra tshi tou ita zwe musa thoma ra vha tshi ri dia nga maanḓa. Ya vha vha no swela. Khamusi ndi humele kha vhone itshi hafha. Zwithu zwine zwa khou itea hafha ndi zwa uri nga nḓila ine matshudeni avho a khou amba ngayo zwino, u wana uri vhaṅwe vha hone ndi vhathu vhane vha tshi konḓisa badi tshikoloni nga tshiḽa tshifhinga, uri hu vha hu khou itea mini, ho no vha na phambano ya kuhumbulele nga tshiḽa tshifhinga vha wane uri muthu a khou tshinga badi, mara zwino u vho vha khoḓa, u vho vhona mini o muthu vhukati hafha? U nga amba zwa uri vhana ndi vhana, vha ḓo ḓi dzula vha vhana na kuhumbulele kwavho ku vha kwa vhana. Tshiṅwe tshine nda tshi vhona tshi tshi ita uri havhaḽa vhana vha konde, u funza vhana vho no khou tou bva kha muvhundu muthihi kana village nthihi zwi konḓa nga maanḓa. Ngauri tshiṅwe tshifhinga vha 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 sa wani vhathu vho vha ṱuṱuwedza, zwa vho ita uri kuhumbulele kwavho vho ku sa tou vha ko ṱanḓavhuwaho nga tshetsho tshifhinga. Ndi hezwo zwe wa vha u tshi kona u zwi vhona. Fhedziha sa tshikolo ro vha ri tshi lwisa uri zwine ra khou vha phushela khazwo uri vha zwi ite u itela uri vha bvelele, ri fanela u tou dzhia vhuḓifhinduleli ho tou vha kombetshedza. Ra thi vha kombetshedzana nga u vha rwa nga ṱhamu, ngauri nga tshifhinga itsho ṱhamu yo vha i songo iledzwa i tendeliwa. Fhedzi a u vhona tshifhinga tshine wa zwi vhona vho ri zwiṅwe tshanḓa tshi vho yesa. Okay, lune vha tshi ḓi zwi vhona sa mudededzi uri hafha i tshanḓa tshi nga tshi vho fhira nyana lune a thi tshi control. Ezwo u zwi vhona musi arali wo rwa ṅwana wa zwi vhona uri u nga ri tsho fhira, ndo vha ndi na tshiṅwe tshikili tsha u kona u tou mu luvhelela. Ende ndo vha ndi sa phanishi vhana, nda fhedza ndi tshi tou vha maswina navho, ngori nda ndi tshi zwi vhona uri u nga ri zwo yesa, nda fhedza ndi tshi sendela tsini navho. Havhaḽa vhana vha fhedza vha tshi vha dzi ṱhama dzanga tshoṱhe, vho no zwi vhona uri zwe vha vha vho zwi ita na vhone a zwi ngo tshimbila zwone. Fhedzi hone mara ho sina tshiṅwe tshifhinga tshine wa wana uri matshudeni huṅwe a khou tou ita hezwiḽa zwe unga vha khou tou vha provoka, ndi uri zwa zwi sa swiki hune khamusi arali u tshi pfhi vha dinalela lune vha pfha uri hei hafha tonga zwi khou tou itiwa nga khole hafha lune afho ya tshi vha ni discipline. Kale sa zwino ndo amba uri ṱhamu yo vha i singo iledzwa, huṅwe na zwanḓa ra tshi ḓi zwi shumisa, mara u tshi ḓi zwi vhona uri hezwi vho nangwe mulayo u sathu to amba tshithu ngazwo zwo vha zwi si khou ita. Zwiṅwe zwa zwi khou ḓi vhangiwa na nga vhuṱuku. Ndo to alutshela hafhaḽa tshikoloni nangwe ndo ndi mudededzi, mara ndo thoma u vha mudededzi hanefhaḽa, zwi amba uri ro vha ri kha ḓivha kha tshipiḓa tsha u matshuwara tshine ho vha kha ḓivha na nyaluwo ine maitele a zwithu tshiḽa tshifhinga nga si fane vhona zwino. Khamusi ri tshi vho fhedzisa hafha, hu na mbudziso ine ndi a pfha ndi tshi ḓi vhudzisa badi nga tshiṅwe tsha tshithu tshine tsho vhuya tsha itea vha kha ḓi funza hafhaḽa, u tonga ndi kha ḓi to humbula zwavhuḓi, hu nga vha vho 2002 kana 1, tshifhinga tshe ra ri kha ḓi to thoma uya, nṋe ndi kha ḓi to ya kha grade 8, ndi kha ḓi to humbula zwavhuḓi, kana grade 8 ndi standard 6, grade 9 ndi standard 7. Ya ho vhuya vha na tshiṅwe tshifhinga tshe vhone ho tshi khou itiwa zwezwo zwo gidima, hu sa thu thoma u gidimiwa kana ho vhukati hanefha vha vha khou ṱaṱisana na murongwane. Ndo soko pfha zwiṅwe zwa zwithu zwine zwa ntakadza lune ndi ṱoḓa nga maḓo ḓivha uri zwo itisa nga mini zwiḽa zwithu vha tshi fhedza vha tshi khou zwi. Ndi kha ḓi zwi humbula ri kana ro vha ri fhaḽa badani ngauri tshikolo tsha rona tsha na mutavhi wo ya hafhaḽa Soweto. O tou vha mafhungo uri ri ṱuṱuwedze vhana vha zwi vhone vho ri na riṋe ri a kona u gidima. Fhedzi arali ndi kha ḓi zwi humbula ungari vho murongwana vho gunda ende ya ḓuvha. Mara ya ita tshibadi. Ndi kha ḓi zwi humbula, hai ndo tenda mulandu. Ndo zwi vhona uri zwo sia vhana vha tshi ṱuṱuwedzea nga maanḓa uri mathina na vhadededzi vha tamba mitambo. Unga dovha wa amba zwiṅwe zwe zwa ita uri ṱhamusi ndi vhe unique. Nṋe ndi muthu wa mitambo heyi ya mitshino ya sialala nga maanḓa tshikoloni hafho. Ende ndi yone ye ya ita uri vhunzhi ha vhana vha fhanḓani ndi wane vha tshi kona u sendela tsini na nṋe tshoṱhe ngori ndo vha ndi tshi vha funḓedza. Ende zwine vha zwi funesa futhi. Vha zwi funesa. Zwa ita uri ndi thome tshikona hafhaḽa tshikoloni tshi dovhe tshi vhe hone na kha shango. Hezwo zwithu zwi ita uri musi ṅwana ane wa tamba nae mitambo u tshi vho mu funza kilasini ha u tswenyi ngauri u wa u ṱhonifha, ṱhonifho yo thoma nga ngei nnḓa ha kilasi. Nnḓa kilasini zwi ita uri ṅwana a u ṱhonifhe nga maanḓa. Ndi zwiṅwe zwa zwe nda zwi vhona na fhungo ḽa uri musi vhana vho khakha, zwe nda ndi tshi zwi funesa zwa zwo ri ḓo ni vhidzela mubebi. Ende vhana vho vha vha tshi ofha nga maanḓa mafhungo a uri musi vho khakha u vhidziwe vhabebi vhavho. Ndi kha ḓi humbula na nṋe vho vhuya vha ita tshiṅwe tshifhinga vha vhidza mukalaha washu tonga hu na miṱangano a tshi khou fhira nga hafhaḽa vha vha vhidza vha dzhena. Ende ndi tshi khou ḓivha uri thi nga yo vha vhidza. Ndi tshi khou ya irresponsibility hezwiḽa zwithu ndi tshi humbula ndi a vhona uri vho dzhia ownership lune vho sokou vhona uri chance tsha uri havha muthu tsho wanala uri vha ḓe ndi khwine vha nambe vha thivhiwe vha dzhene. Vha ḓe vha dzhene vha pfe mafhungo a ṅwana wavho. Lune ndi sokou pfha uri ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine muṅwe a tshi nga ḓivha vhone vha tshi khou fhira vha litsha ari arali a sa tou vha vhidza ene muṋe ri nga si vha vhidze. Lune ndi zwiṅwe zwa zwithu zwihulwane zwine ndo vhona uri vho zwi ita na zwone. Ndi zwone. Ḽo fhedzisela vha nga tou ri mini kha avha vhane vho vha funza vhane vha khou ri vho vha ṱuwa nga maanḓa ri sathu vala? U sathu ḓa afho nga amba uri nṋe zwine hune nda vha hone zwino ndi principal wa tshikolo sekondari tshine tsha khou shuma zwavhuḓi nga maanḓa. Ndi nga si to amba uri nṋe muṋe ndi tou vha na vhukoni mara hezwiḽa zwe nda zwi wana hafhaḽa ndavheleseni ndi zwone zwo ita uri nṋe ndi gude u alusa vhana, u lela vhana, u vha funḓedza. Nga maanḓa ndo sedza tshipiḓa tshine nda tshi funesa i yone discipline. U nga amba mafhungo a uri kha vhana havha vhe ra shuma navho vho nṱuvhaho vhutshilo rine ro vha funḓedza, ro vha sumbedza nḓila. Zwo to salaho kha vhone ndi zwa uri hezwiḽa zwe ra vha ri tshi vha vhudza uri kha vha ite hezwi, ro vha ri khou vha fhaṱa u vha vhanna na vhafumakadzi vha matshelo. Vhaṅwe vhavho vho bvelela nga maanḓa u swika zwino, vhaṅwe vhavho vha khou struggler. Kha vha insile muya wa u kombetshedza vhuḓifari kha vhana vhavho u itela uri vha bvelele. Fhedzi arali hu na nḓila ine ra nga ḓi ita ri tshi kwamana ri tshi davhidzana sa vhana vhe nda vha funza, nṋe ndo vhofholowa, ri nga ḓi kwamana kha nga social media dzedzi dzi WhatsApp na dzi Facebook. Zwi avha zwavhuḓi tshiṅwe tshifhinga uri arali zwi tshi konadzea havha vhana ri ṱangane hanefhaḽa tshikoloni tshavho. Ṱhamusi i December ro langana ra tou ṱwa ḓuvha ḽoṱhe ri khou humbudzana zwa vhutshilo ro sedza vhubvo ha vhoriṋe na hune ra khou ya hone phanḓa ngori vhaṅwe vha kha ḓi ṱoḓa thuso vhutshiloni havha vhana. Na matshudeni one ane ndi sokou vhona ungai o ṱangana hanefho, ndi sokou vhona uri zwi vha zwithu zwihulwane uri oyo ri tshi khou pfha uri vho u gai, vha nga ḓi wana u khou thusa muṅwe ane a khou struggle, ane a khou ṱoḓa phindulo ya zwiṅwe zwine khamusi zwa khou shumiwa nga muṅwe wa mutshudeni o dzhenaho naye hanefho. Ndi vhona u muhumbulo wavhuḓi une ane a ḓo thetshelesa apfha u tshi nga ri thusa vha nga dzhia initiative, then rine ri ḓo vha support avha vhathu. Nṋe ndi sokou vhona unga muhumbulo hoyo u nga sokou fhela hafha fhedzi lune zwo fhedza zwo itea hezwi zwithu. Ende ndi sokou pfha uri zwo rali na vhone vho ṋea tshifhinga tsho ri vha ḓe vha ambe na riṋe, ndi zwithu zwihulwane zwine nṋe zwavhuḓi vhuḓi ndi tshi ṱoḓa ndi uri ndi vha rabe zwavhuḓi vhuḓi ndo ṱoḓa dzi suggestion dza vhathu kha Facebook page yanga uri muthu ane na vhona uri nga amba nae ndi ambiwa vhone. Ende na nṋe nda ndi khou zwi humbulela uri zwi nga itea hezwi zwithu ambiwa vhone, ndo zwi lavhelela lune ndi khou pfha uri u honora invitation kha nṋe zwo vha zwithu zwihulwane nga maanḓa na kha matshudeni ayo ane vho a funza. Na nṋe ndi khou livhuwa u humbuliwa nga nḓila yo tou ralo, zwi amba uri ndo vha vhona impact kha matshilo avho musi vha kha ḓi vha vhana. Nga zwino ndi uri ndo livhuwa nga maanḓa. Mutshudeni wavho u ḓo tou vha onesa hafha na ene ri sathu bva muyani. Oyu ono imba ramuzika. Hai Hai, ri khou livhuwa mudededzi wa vho riṋe ngauri ndo vhona na nga December tonga ndi zwino nga January ṅwaha u tshi khou thoma vha vho ḓi posta u sumbedza uri tshikolo tshavho tsho shumisani, na nṋe ndo ḓivha muṅwe wo comment hanefhaḽa u sumbedza uri U shumiwa. Zwino nda khou uri mushumo une vhone vho to vhane vha vha khawo ha vha wo fare nga ine iḽa nḓila no vha friendly na vhana vha tshikolo zwezwi vha vha tshi zwi itisa zwone hanefha tshikoloni. Na ṱhamusi hezwi vha tshi khou amba nga u tevhela mubebi ini tshi tevhelwa kha nḓilani, ndo zwi humbula uri na nṋe ndo vhuya nda ri ndi khou hana u dzhia mubebi vha mbo ḓi tevhela vhana vha principal vha tsa mundendeni vha soka dzhia miyanga na malume anga na makhulu wanga vha ḓa navho hanefhaḽa tshikoloni. Ndi khou amba uri vha vha khou swela musi nṋe ndi khou hana u dzhia mubebi, vha vha khou swela uri nṋe kha ndi ite zwa tshikolo. Zwino ndi khou ri kha vha dzulele nga maanḓesa u swela na hanefho ha khakhu ḓivha na vhaṅwe vhana ṱhamusi vhane vha nga vha khou ḓi balelwa kha zwiṅwe, vha tea uri vha kwamane na vhabebi vhavho vha vha tsivhudze nga hanefho. Hai a vha nga fhedzisa hune tshi arali vha na ḽiṅwe ḽo fhedza ḽine vha khou pfha uri vha nga fhedzisa nga. Hai a thi tsha tou vha na maṅwe, ndi u tou livhuwavho nga maanḓa hezwi zwe vhathu vha zwi ita. No ri khou livhuwa nga maanḓa vho principal vho Ṋetshia na Tycoon nga hanefho. Hai zwavhuḓi, vhathu vha ṱwe zwavhuḓi. Playing only the best music in the world. This is your number one radio station. Pula lehlo honolo adina amidupi ohle elele hororo linahle unkhupule. Oh Jesus, umwaka oh sente alelina. Oh Jesus, umwaka oh sente alelina. Ke ya kopa ke re morenaka. Sindibale lena Mathateng a ke leng ona le malwetsi Ke re ke a rapela o nkutlwe Ke goeletsa go wena Jehova Ke re sindibale Ke a dumela, ke a dumela. Empa ke a kopa ke re Modimo wa ka, sindibale, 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 sindibale. Ke ngwana gago, ke ngwana gago. Sindibale, sindibale, sindibale. Yes, people, it was good to be here. So we thank you for your presence. We thank you for your support. We thank you for your time. We thank you for your oneness. We thank you for your togetherness. Hopefully in some other future, we can do this again together like we never do it again together before. So you want some more? Are you sure you want some more? Let me know you want some more. Tell me you want some more. Talk to me about some more like you never talked to me before about some more.